Arestado ang 19 anyos na si Arman Sirilla can Barcelona, Sorsogon matapos na makuha sa posisyon niya ang sarong kalibre 38 badil alas 8:15 ninbanggi kan Abril 2. Sa impormasyon, sarong concerned citizen ang nagpaabot sumbong sa otoridad dapit sa presensya kan suspect sa hampang nin sarong bar sa barangay Macabog, Sorsogon City, bitbit ang nasambit na kalibre nin badil. Huli kaini, tulos man na nagresponde ang intel operatives kan Sorsogon CPS kung saan naaktuhan pa ang suspect. Napag-araman man na bako lisensyado ang narecover na badil sa suspect na personahe pa naman kan MDRRMO Barcelona. Magin sa Facebook, nagpapabisto man subot ining miyembro kan Philippine National Police Academy o PNPA kung saan may mga pigigibo man subot ining panraratak sa hanay kan PNP. PNPA graduate siya. Tapos ang rango niya ay colonel na. Ikaso, graduate siya 2020. Tapos, yung mga batch ng 2020 ng PNPA, mga police lieutenant pa lang naman yung rango. Yung pakilala niya, colonel na. Apwera sa bako lisensyadong badil, nakuaman sa suspect ang sarong itom na holster, tulong bala nin kalibre 38 badil, magin ang cellphone ni Sirilla na igwang mga sticker kan PNPA. May mga tao po na nabiktima po kang nasabing tao na kung sa nadakupan si badil na wala pong rehistro and sabi po ay nagamit ini o sa pag-extort. Kung pwede po dito magduwa-duwang mag-report po digdi sa Sorsogon City Police Station. Sa presente, nasa kustudiya na kan pulisya ang narecover na badil magin ang suspect na naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga baretang tatak Bicol, an Imperial, Bicol University Intern.